boma komanso bungwe la MEC. Mbali ziwirizi zikulephera kumvana chimodzi pa nkhani yonena kuti zipani zotsutsa zikufuna khale kauniuni wa kaundulo wa chisankho komanso masystem amene akugwiritsidwa ntchito poyendetsa chisankho cha chaka chino akuti electronic management system. Iwowa ali ndi zifukwa zawo zimene akunenera izi. Zipani zimene zilipo zisanu pali UDF, DPP, PP, Afford komanso UTM. Mbali nayo MEC iyi ndi zifukwa zake zimene ikukanira. Ndi alendo amene tili nawo mstudio muno ndi wanango chafumira amene amagachira ku Times Zone atithandize kusanthula nkhani zimezi, koma ene akukhudzidwa kuti ndi a Felix Njawala amene ndi mneneri kapena woyankhulira chipani cha UTM. Ndi kumeki kuti ndi Asangwani Mwafuliro amene amayankhulira ndithu bungwe limeneli la MEC, komanso ndi othirapo ndemanga pa ndale a Ernest Tendwa amene ndithu akhala kuti batsaso ndemanga zawo programu yathu ya lero ya kulinji. Ndiye mwina tiyambekaye ndi a Felix Njawala. Tipeleke moni kwa nonse, mwadzuka bwanji Atindwa, Mwafuliro komanso ndithu Njawala mauno. Kaya mukundimva nonse mwadzuka? Kwambiri ine Sangwani ndikukumvani. Chabwino, kaya Njawala kumeneko mukundimva mwadzuka bwanji? Hello? Njawala mukundimva? Ya Atindwa kaya mukundimva mauno? Ayi ndikukumvani ahowa. Chabwino, tukhangati sitikuvala na Njawala. Njawala palaini pa mukutimva? Njawala ukumvani ndipo teso tawamva. Mwamva ife sitikuamva. Ndese torifuto nchani ku studio kuno mwina ati onere kuti zikukhala bwanji. Koma mwina halo Njawala mutimva? Akhangara amene wandithu tikulephera kulumikizana nawo bwinobwino. Ndiye tiba yankhula kaye ndi anthu amene tili nawo programu posachedwa pano. Wanango tingoyamba kaye ndiwe mwina nkhani ndi imeneyi yakunena kuti yayi ife tikufuna ndithu electronic voters register tione kuti kodi zili mmene munjani. Ayi ndi zifukwa zawo zimene akhala kupereka. Zina mwa izo ndi zinkhani zokhudza kuti anthu ena mwina kaya zithunzi zawo zimatuluka mosemphana ndi mayina ngati zimenezo ndi zina zoterozo. Ngochita kufunika bwanji kuti zipani za ndale zikhale ndi access to electronic voter register imene ilipo ya chaka chino ya chisankho, komanso mwina pakhale kauniuni owunikira kuti kodi electronic management system imeneyi ikugwiritsidwa ntchito motani? Njawala chakhangata abwera tsopano. Koma mwina Njawala mukutimva ere? Ndikukumvani. Ya ndiye timafuna tiyambe ndi inu chifukwa wanango ati yankhule nawo, koma eni nkhani ya ndi inu, ena mwa eni nkhani ndi inu. Tatifotokozerani ndafotokozerani so amalawi. Kodi inu dandaulo lanu muti chani? Zikomo kwambiri. Nkhani ikulu kwambiri ndiyonena kuti tikupita ku chisankho. Chisankho ichi chimakhala ndi anthu ambiri okhudzidwa. Chipani cholamula, zipani zotsutsa boma, oyendesa chisankho, amabungwe amene si aboma, pamakhala ndithu ambiri amene zimawakhudza. Now ifeyo ngati chipani kapena tinene kuti zipani zotsutsa boma, nafenso ndi mbali imodzi ya chisankho. Pachifukwa za zina zimene zakhala zikuchitika kuyambira nthawi imene tidayamba kulembetsa chisankho kufika pano, zipani zotsutsa boma ngati ife UTM tili ndi nkhawa yonena kuti kutsogoloko kukhoza kudzabwera vuto lonena kuti anthu akhoza kudzakhala ndi chikayiko pa zotsatira za chisankho. Mwina musanapitiriza Njawala zimene zakhala zikuchitika ndi chani? Chifukwa anthu mwina choyambirira ndi mmene kalembera adayendera. Anali mavuto ambiri kuti mashini sakugwira ntchito, pena network sikugwira, pena atseka nsanga anthu adakali panzera,
zambiri zimene zakhala zikuchitika. Ndiyeno chifukwa cha zinthu ngati zimenezozo zipani zakhala zikudera nkhawa kuti komano kodi tikupita kuchisankho chenicheni, kodi chisankho chidi chiyenda bwinobwino, kodi zotsatira zavomeredwa bwinobwino, kodi sipadzakhala ena ndi nkhawa. Ndiye panopono pali ntchito yofuna kuchotsa nkhawa zonse zimene anthu tili nazo kapena anthu ali nazo. Kodi nkhawa zimenezo zichoka bwanji? Ndi mafunso amene ife ngati chipani timapereka kumeki. Tikamapereka mafunso kumeki amakhala kuti mafunso amene ndi amene akufunsidwa pansipa, zomwe zikuzungulira pansipa ndi zimene ife timazimvetsera, timazitenga ndi kumapatsa ameki kuti atipatse mayankho. Ndiye pamene timakamba nkhani ya kuti tikufuna tisunzumire kuti kodi mmene muli chani, ndi chifukwa chonena kuti pakhala pakumveka zambiri. Poyambirira tinamva akunena kuti mayina ena mukaundula umeneyu akusowamo, mayina akusowawo ndi andani ndipo ali kuti. Kodi sidzapezeka kuti munthu kupita kukavota ndi kumauzidwa kuti dzina lanu sili kuoneka, inu ndi mmodzi mwa aja amene dzina linasowa. Number 1. Number 2, kalembera amene amachitika madera mwina mumapezeka kuti zipangizo zawo ameki sizikuyenda. Ndiyeno anthu akufunsa kuti kodi ino ndithudi zimene zizi zili bwinobwino. Komanso pakhala pakumveka zambiri za nkhani ya technology imene akugwiritsa ntchito ameki ya ma EMDs. Anthu tili ndi nkhawa kwambiri chifukwa cha mbiri zimene zakhala zikumveka m'mayiko ena, komanso tikafufuza pamatsamba a internet kuti tikugwiritsa ntchito zipangizo zimene mayiko mwina zakhala zili ndi mavuto. Ngati kuti ngati mayiko ngati kuti ndikanakupatsani mayikowo ndikupatsani katikati mwa program inawo ndi list ya mayiko amenewo ndikupatsani. Ndiye chifukwa cha zimene zichazo ife timafuna kuti tichotseretu mavuto onse, kuwathandiza amekiwa kuti mawa anthu ena asazane kuti ifetu tidadziwa, ife tidaona, ife tidamva. Pofuna zimenezo tikuwathandiza ameki chifukwa timene tukanga ifetu nkuwathandiza ameki ali ngati referee oyimbira wizira. Iwowa ndiwo ngoyendetsa chisankho, saini yake chisankho. So powathandizira tikuwapatsano ife mapointers amene zikhozo zabweretsa mavuto mawo. Ndezikuoneka kuti ameka umakhala ndi position yawo imene akuona kuti ndiyoyenera, komano ife ngati zipani tikumaletsana nawo kuti komatu izi sizoyenera, mukanapanga chonchi, tikanapanga chonchi kuti zinthuzi zilongosoke, mawa wina asadzakhale ndi choyankhula. Chabwino Anjawala tipite kaye kwa Athindwa mwamva Anjawala amene alongosolera mbali yawo ali ndi mmene zikumveka bwinobwino zimene mfundo zawo zinzokwanira kuti mpaka akasuzumire mu system akaone kaundula akaone machine imene angagwirire ntchito, zifukwa zawo zikumveka. Zikomo kwambiri hoa choyamba tipereke moni kwa omvera onse. Togozenso kuti mwatipasa mwayi kuti tikale nawo pa program yofunikira ngati imene iyi. Ahoa mwina tikamango yankhula za chisankho cha chaka chinoyo mwina vuto limene tinalo lisitikana nalo. Ine ndikukhulupirira kuti ameki ayesesa kumayankhulana ndi anthu onse ophunzitwa, mbali zonse zophunzitwa, akamachita zinthu kawiri pamakhala mbali zonse zophunzitwa. Ngati muone composition ya ameki makhala zipani zikulu tipero kuoneza kuti zipani zimayimiridwa. Komabe mukuona kuti madera ena makamaka zipani zikukhalabe ni tikayiko pamene kumekiko tolera mu makomishona are represented. Ndeno vutoli ndilalikulu than zomwe zikuchitika chaka chino. Tibwerere kumbuyo pang'ono kuti mwina tili santhule vuto limeneli. Mukati muone zisankho za 1994 mwina inuyo ahoa munaliko ana mwina simatenge nawo mbali, ife tinatenga nawo mbali zimenezo. Kuyambira referendum zisankho zinaenda bwino kwambiri, anthu anavomereza zotsatira za zisankho. Kuzabwera mavoti 1994 anthu anavomereza kopanda chikayiko ndi meki, anthu anali chikutiro kwambiri ndi mu meki. 1999
ipameneno mwina anthu anayamba kukayikira ka kuthekera kwa meki kukhala ngati lifali 1999 1994 nakhala ngati nachitako improve koma since nachite bwino 2009 vuto panalibe koma kuyambira 2014 2019 takhala ndi vuto lolina kuti anthu chikhulupiriro mmeki chikuchepa ndizo sizi uchitepoina kuti chikhulupiriro mmeki kuchepa 2020 pamene timapita kuzisankho zachibwereza za president titapafaniza zisankho za president za 2019 chikhulupiriro chinakulanso mwa Malawi chifukwa Malawi ambiri anaona kuti chisankho chinaenda bwino cha 2020 chobwereza president komano kuzasintha leadership ya MEC yomwe Amalawi ambiri amayikhulupirira kuti inaendesa bwino zisankho kunabweresanso mavuto ena ndeno izizi zochitikazi tisamangoyang'ana zomwe zikuchitika pano vuto lachokera kutali MEC chikhulupiriro anthu ambiri ndichochepa tivomereze mutati mumve zomwe zinayankhulidwa ku ma stakeholder conference the all inclusive stakeholder nkhani na yomweyo si ambiri ananichikhulupirira anthu ali ndi nkhawa mene anenera anjawala nkhawa zokhala kuti zizoona kapena zizoona komano vuto ndolina kuti pali lack of trust in MEC pazifukwa zosiyana Tabino. Ndi pamene pali vuto howa pamene popo ndi chilichonse chomwe ameki angachite chabwino kapena sichabwino anthu adichikayiko kale ndi kochepa kamene kangachitike anthu akumatengerapo mwavi nkumayankhula zinthu zimene sizoona zinazoona ndi zonsezi mwachidule howa amene kuti vuto takhala nalo ndi low trust in the MEC ndi vuto lalikulu limene lowa Chabino tiiso ndiwananga asa amafulia tikupaseni mpata posachita pa muyankhe tiiso ndiwanangwa chafulumira mstudio muno timveso kuchokera kwa iyeyu wanangwa nkhani ndi imeneyi azipani zosotsa kudandaula kunena kuti ifeyo tikuona kuti zinthu sizikuyenda bwino pamene tikupita ku chisankho cha chaka chinochi cha Septembachi ndiye tikufuna kuti tione kuti zinthu muziyendesa bwanji tipeze bungwe loyima palokha akatswiri ochita ozukuta zinthu ngati zimenezi oyima palokha abwere asuzumire mmenemo tione kuti simukuchitika zina zake konsedi imeneyi ndiyomveka. Ndiyambe modelo kuti ndathokoze Atindwa amene angomaliza kulankhula kuti apereka background yabwino ya zisankho mene zayendera komanso anjawala amene anayankhula kuyambirira amene amapereka zifukwa zimene akuona ngati kuti nzofunikira kuti akapange kauniuni makamaka munjira imene ikuyendetsedwa chisankho chaka chino. Poyankha funso lako Elvis ndinene motsindika kuti zifukwa zimene apereka anjawala kumbali yawo ngati zipani zotsutsa zikhoza kukhala kuti nzomveka ndipo zilimo malamulo ndizololedwa ndithu kuti chikangotha zolembetsa chisankho chimene gawo limeneyo linadutsa kale fa chisankho chimayenda m'magawo litangotha gawo limene ameki malinga ndi malamulo amayenera ndithu kulola kuti voters rolls mene anthu alembetsera ayitulutse anthu aone makamaka zimene zamayenera kuzitulutsa kuyambira even pa center. Pali malamulo angapo tikhoza kutenga malamulo a dziko ngati constitution komanso pali malamulo a presidential parliamentary and local government elections I think 2023 komanso pali malamulo a Malawi Electoral Commission Act. Now malamulo tikayika constitution but the constitution ni malamulo ndi amapha malamulo onse ngati zikusemphana koma mukatenga mwina from constitution sana gambe zambiri zakayendetsedwe kachisankho koma mukatenga mwina ku malamulo Malawi Electoral Commission mupeza kuti akuyenera atulutse voter registration ngati ena atapempha kuti akufuna aone komano malamulo mene amalembedwera sindidzoti mwina anthu amene anapanga za malamulo alowa kaya amachita dala kaya mwina amafuna kuona kuti mwina lamulo likamagwira ntchito ligwire moti lithandize anthu muona kuti kumapeto ananena kuti as MEC which is Malawi Electoral Commission would determine
kuseza kuti alibe ndi kamphamvu pamene akhoza kunena kuti akoma apapai kapena nthawi yake ndino mukapitano malamulo momo muli kungotsika musimu. I think ku Malawi Electoral Commission ndi gawo 8 imene muli za chisankho mukupeza kuti mukangotsika pang'ono mukachoka pamenepo mupeza kuti pali lamulo limene limanena kuti Malawi Electoral Commission ilinso ndi mphamvu zopereka chitetezo kwa njira ya chisankho. So mukhoza kuona kuti Megidza ilibe ndi mphamvu. Ndibwerere kwa Anjawala mwina nkutheka kuti pamene sindipakumvetsetseka bwinobwino ndipo kuti zifukwa zimene akuperekazo kuona voters zonse sizolakwa ndipo ndi ufulu wawo ufulu wathu tonse ngati Amalawi aliyense amene ali ndi gawo pa chisankhopa akhoza kufuna kuti lero tikaone kuti voters iwo usafuna kuona afuna auditing not okay kuona ni nkhani ina kuti kuona kuti mayina ndi awa that's another issue koma afuna auditing andikosa kandi kulakwitsa koma I think anatero anatero ndamvetsetsa mera mankhula mudza koma chimene mwina chinandipatsa dzenkha pang'ono ndiye kuti ngati zifukwa zake zimabwerera mbuyo. Okay. Pali chifukwa china chimene amapereka kunena kuti anthu mwina mashini samagwira because imene ndi imene anadutsa kale yakalembera. Ndikhulupirira nthawi yakalemberayo zipani zotsutsazi zinalipo kale and ngati china chake sichimayenda bwino nthawi imeneyo mwina anakweza mkono ndikunena kuti izi sizikuyenda bwino and ndikhulupirira nthawi imeneyo ngati sindikuyiwala nthawi yakalembera inabwerezedwa. Imene inabwerezedwa panali nthawi yoti atatseka anazatsegulaso chifukwa choti amafuna kukhale ngati akukwanitsa zimene madandaulo awo ena analipo kuti ayi kuno kaya mwina ngati ziza sola dzuwa silimaoneka ukuyayi zinatima uku chati. So nkhani imene yoti anthu ena sanalembetse ndimaona ngati singakhale gawo la chifukwa panopa kuti tachedwa timeke pompo ndiwe wanangu tipite kwa asangwani mafulira mukutiva maono tikudziwa nkhani ndi imeneyi zipani zotsutsa kunena kuti ayi tichite audit this electronic voters register tichiteso audit the whole system imene mugwiritsa ntchito pano inu mukana chifukwa chani? Hello amafulira zomwe kwambiri thokoza tidadeza mpata winaso nkhani sikuti tinganati Malawi Electoral Commission kana audit koma mmene tinafotokozera ndikuti ngati mukufuna audit tifotokozereni scope scope mo mupange justify mwina mukamati scope Amalawi sakumva scope ndi chani? Mukabati scope simungangobwera lero kunena kuti 20 banke audit muyenera kupereka zifukwa zake kuti taona pali chakuti ndiperekeze chisanzo kuti anthu akusowa kapena mmenemu muli ndi anthu amene sakuyenera kupezeka mmenemu ndesu ngangobweranso kuti muli ndi anthu amene sakuyenera kupezeka mmenemu muyenera kupereka evidence pasente yakuti panali anthu 20 nthawi imene malembetsa koma pano mukupeza kuti mwatulutsa anthu 50 ndemuona kuti chisanzo ndaperekacho ndi ngati nthawi imene timapanga voter registration mamonita azipana amakhalawo ndiyoti evidence imene timapasa ija ali nayo ndiyoti pano ayenaso kubweretsa kuti azikandula amene mwatulusayo mukuonesa kuti pasente yakuti pali anthu 50 mwasiti kuzoti ena akupera chakira kutiko ndemukapanga kompao mbonuja muona kuti ukhoza kupereka zifukwa zokwanira kuti tikhale pasi ndiye scope inabwera kalata imene inali scope tithokoze kuti analemba pa zinathandizira kuti timvesesane nawo zimene akuyang'anira mbali nayo ndi zimene mekili nazo ndiye mu scope umo muli nkhani ziwiri zitatu mukalata imene analembayo muona kuti zikusiyanaso ndi zimene Anjawala amapereka pano ngati zifukwa za audit chifukwa chakuti ndikafunangana zimene anapereka Anjawala amanena za nkhani ya voter registration amakamba nkhani yokuti nthawi ya voter registration network simagwira now
ngati network simagwira nthawi ya voter registration I think sitingakhale chifukwa chopangira audit pano. Akamba kuti masenta ena anatseka mofulumira, palibe sente imene tinatseka mofulumira, masenta onse tinatseka 4 o'clock. Makamba zokuti makina madera ena samagwira. I think singakhale nkhani yopangira audit panopa, and ndokha mukhulupirira kumuzula kuti makina amene tinagula pano anali anyuwani, and palibe senta imene inakadika kulembetsa anthu mkaundu wa voti chifukwa chakuti EMD simagwira. Even panakhala panali vuto, we had rapid response teams to attend to that, and sitingakhale chifukwa choti tipangire audit pano. Issue ina imene inatuluka pamene anayankhula Njawala anakamba zoti network simagwira. Sitingakhale chifukwa choti tiye tikhale pano tipange audit. Chifukwa chakuti 1 ngakhale nakakhale network simagwira pano basi ngakhale chifukwa chopangira audit. 2 makina amene timalembetsera anthu tinanena kale kuti election management device works offline, kuti sitinachika pa network kuti zifunika kuti chizilankhula ndi server. Timapita kumadera kukalembetsa kumadera koti kulibe network, kumadera koti amagwirisa network mwina yaku Zambia, mwina yaku Tanzania, kuvoda kwina kwake uko timakalemba anthu bwino kumene kusana dandaule United States. Timaziwa kuti network timapezeka madera enalo onse, titinganene kuti zizilembesa anthu makwakapo makina akakhala pa network. Anakamba nkhani yokuti maina ena akusowa. Nkhani imene inatuluka ndi meki suti inatuluka ndi azipani. Ite atuluka ndi meki, we did the quality data quality check, and tinabwera kuzani naso mtundu wa Malawi kuti maina pene timapanga voter transfer amene tinazindikira anali 19, koma sitinasire pa 19 omwewo tinapita kapofuza ndipo panapezeka maina ngati sakulakusa 2563 amene anapezeka kuti anakodwa sanalowe mu counter of vote. Tinazipanga zimene zija ndikuzibweresa mu counter of vote. Pompano tamaliza ntchito yotsimikizira maina mu counter of vote. Timayembekezera kuti wina abwera poyera nkunena kuti ine ndinapita ichiphaso changa ichi zina langa sili kupezeka, koma ayi sindinandire dandaulo lina lililonse. Tabwino. Sindinamalize. Yeah, mugene wamachita tamalizani gawo lanu loyamba. Njawala anafotokoza zinthu zambiri ndi mwina mundikasepata ndilakankhani naiti yonse. Anakamba zoti maina akusowa ndankha kuti tinapanga nakasaka mainawo pano tinapanga voter inspection. Apart from that tinatenga kaundula wa voti. Kaundula wa voti tinakapereka ndife, tinakapereka kaundula wa voti wa digital. Cholinga chekuti zipani zikhale pasi zifufuzeni. Ngati maina akusowa atibweresere kuti munatipasa kaundula wanu wa voti. Koma ife tapezako anthu athawa amene akunena kuti mainawo analembetsa koma mkaundula wa voti menemu mulibemo. Ndenga tikakupasani kaundula wa voti ja mufufuze paka pano simunabwerese zina olo limodzi. Simungane kuti ya tikalowe mu system tifanye kuti ena maina ena akusowa. Mutipase source code. Source code ili ngati makii a system imeneyi. Key ameneyo palibe amene angakupase ni source code. Chifukwa the moment you give the source code to others, the whole system has to be discarded. You have compromised the security. The commission ili ndi udindo owonetsetsa kuti chisankho chiyende bwinobwino. The issues which have been presented by Honorable Njawala, I don't think you need an audit for that, and some of them are not registration for an audit. If anything, the measures the commission has taken, njira zimene takhali kukhazikitsa kwa basa kaundula tinapereka nthawi voter registration wal monitors timapereka ma daily statistics, but they are enough to address their issues. Akukamba za ndikambe yosirizilayo. Okay. Akukamba zoti zipangizo zawo sizikuyenda nakakonda anakayipangani paki koma nkhani ina abwera zokatenga pa internet.
pa internet ndi nkhalango aliyense amatha kukatengamo chimene chikufunika ndikhulupirira ationa kuti akabweretsa mayinawo koma ndikhulupirire chonchi ndine chinthu chimodzi kuti system yathu is custom made to Malawi 1 2 ngakhale pa internet atapeza kuti apeza zina zake ayenera azisade mpaka na kumapeto kwa nkhaniyo fata mvapo zambiri zikukambidwa koma mukazisatira zimaoneka kuti nkhanizo sizoona ndepempho mukalata imene Malawi Electoral Commission inalemba we are still open to engagement but we would want people to be bringing facts on the table. Tabino tibwereso kwa ina mafuya tiyankhule kaenda rulangani athu maboma osiyana Blessings Makuira Innocent Chunga komanso Bernard Muhone onse akonzeka tiyambiri mmodzi aliyense amene akonzeka tiyambiri Blessings Makuira bwa Blessings mawabwino wadzuka bwa ine ndazuka bwino kwambiri kumene ku Blantyre anthu madzuka motani kumene kutonse tili kuno tonse tili bwino Amalawi akuti bwanji pa nkhani zimezi Blessings ine pano ndikambe kuti ndili mdepoti nini ya Balaka pamene napita anthu akupera program imeneyi ndiye nangoyima kuti ndikathetso kulankhula nawo ine chiti kwambiri nkhani imeneyi ndiye tisachitusa mawu ndikathe kufikira imene ndathe kulankhula ndi bambo awo kuti atiziona kuti nkhani imeneyi akuyipitsa motani bambo kuyambirira mutu zako dzina lanu komanso kuti machokera kuti ine dzina langa ndine Alfred Saidi kuno ku Balaka ndipo ndimachokera mudzi mwa Mpulula apa pali nkhani imene meki akuti kukana pempho la zipani zisanu zipani 5 kuti zikachitika uniuni pa chipani chimene election management system poona unalo kuti nkatikatimu ndi anthu angati amene apanga register ino nkhani imeneyi mukuyandira motani ifetu ngati nzika zokhudzika kuno ku Balaka tikudabwa nalo bungwe la meki kuti kodi chimene chikukanira kuti akaone chimene chili mkati mwa machini akukana kwa zake ifeyo pamene tikudabwa napo ndithu ndipo tikukhala kakati kuti kodi iwowa chisankhoje akufuna achiyendetse mwa njira yotani ngati Amalawi tidakakonda iwowa ameki aonetsetse kunena kuti ngati zipani zikuapempha eni zisankho ndi Amalawi eni kuvota konda Amalawi ndiye ifeyo ngati bungwe iwo ngati oyendetsa chisankho ngati akufuna kuti chisankho chiyendetse mwadongosolo analola anene akulola zipani zikaone ncholinga choti Amalawi akhale sure kuti kodi meki itigwirira chichoyi mwadongosolo ndiye ndiwo munakafuna kuti meki ipange motani zokomera Amalawi wonse meki tu inayenera kuti ivomereze azipaniwa kuti akaone chifukwa azipaniwa akakaona mmachini monkuona kuti muli bwinobwino ndikukhulupirira kuti chisankho chimenechi anthu sangadza yankhule wina aliyense adzakhala ndi attention yonena kuti chisankho ndiyo tichayenda bwino koma ngati meki ikukaniza kuti anthu asakaone ife tikayikira chifukwa tinene example kunena kuti awa andibera katundu anthu kumati inde wakuti mwaba katundu iwe kumakhala ndi chidwi kuti ine ndifuna ndione iwe andibera katundu mchikwama makomo nkumakaniza anthu uthodabwa kuti kodi awa chimene akanizira anthu mchikwama mawo akaniza chifukwa chani ndiye kuti awa awatibera ndiye ifeyo tikufuna ndithu mmachini motikaone icholinga choti meki tikhulupirire koma ngati akukana ifeyo sitikhulupirira meki bambosto tuziniso zina lanu program imeneyi zina lanu koyamba nkhani imene mukuyimba motani ine ndi Francis Mphande ndimachokera mudzi mwa Kandengwe boma lomwe la Balaka nkhani imene mayendera motani nkhani imeneyi ndayilandira komanso kwambiri ine ndikukayikira kwambiri akanawerengera pamanja osati zamachini zijazo nkhani ili apanena kuti zipanizi akuti zikufuna zione kuti ni anthu angati amene alembesa nkhani imene pa ndiye meki kukana nkhani imene iniwo mukuyona motani kukana kumene kukana Mexico kunjira ina kuzofoka mtokena kake ndibwino akanako chimasowa chinthu chija kulino achike payeya kusero lino apange ucheni kusoya kupisa programu achike payeya kulino tose isamalawi tisapanze iye choncho ya ndemu kufuna ndi meki ichitenji njene meki ikanapo kachilungamo kusiyana kuti no zinthu zija pali ngati chitika ngati lokayikira ngati apanga chinyengo zimene zachinyengo zituluzisa ifeyo ngati chuma cha Malawi sichiyenda bwinoyi titha kupanga tino tizikayikira munjira imwe kapena apanga titha kuzafotanso ngongesa chuma cha dziko la Malawi mene mosto imene namalizira kuno ku Balaka kulankhula kunzika ziwiri pa nkhani imeneyi ndibwezere ku Blantyre kuti muzitirize program imeneyi
kwambiri tathokoza kwambiri iwe zathu ndithu blessings makuwira Innocent Chunga naye wakonzeka paine pa Innocent mawabwino wadzuka ba iye ndadzuka kuno Elvis ka iweyo ndanza ublanta tadzuka nkhani ndi imeneyi tiyesa ayimvetsetsa bwino inonso mwayimvetsetsa bwino nkhaniyi kuti tizilondoloza bwino nkhani ndiyo kuti azipani zotsutsa akufuna audit ya system imene imene ikugwiritsa ntchito poyendetsa chisankho kaundulayo amene wavotayo komanso masystem amene akugwiritsa ntchito ngati electronic means tayankhula ndi Amalawi kuti bwanji. Yes, zona ndi mmodzi mwa Amalawi kuno kunkhotakota omwe tikufuna timve maganizo poyamba tikudziweni. Zikomo kwambiri dzina langa ndi Andrew Masakhumbira wa pano pa nkhotakota mmodzi mwa akamange. Nkhani mwamvetsetsa mwina maganizo anu ndi otani bungwe la MEC lakanitsitsa kuti zipani zikaone mwina mutichewa mutiphika mmene mukusunga chisankho cha pa 16 September. Ine choyambirira kukambapo nchakuti zonse zikuchitikazi zimene akukamba a opposition kuti akapange audit chanchani zokhala ngati zofuna zingopatsa maganizo olakwika kwa Amalawi amene afuna kuvota atchera kale kuti pa 16 akavote chifukwa ndonena zifuti nditenga msonkhano umene unachitika amapangitsa apake pamene panali mgwirizano kale onena kuti agwiritsa ntchito njira zonse zoti agwiritsa ntchito manyo zizichoka pa manyo kuti ulowetsa mu system zimene zipani zonse zinagwirizana ndipo onse achokako bwinobwino zikukhalanso ngati kutiso pena pake tikaonetsetsa kuzipani kumene a opposition akuchokako kwa anthu ena amene anakhalako ku Mexico amene ali nkuthekera kowunikira amene zisankho zimayendera komanso ndi imene zinthu pano zasinthira kuti kodi chimashini chimene akuchitchula-tchulachi chitithandiza mwa mtundu wanji. Mbali inanso chimene ndichiona nchakuti a opposition ine ndikadakonda kuti abwere ma issues eni amene akufunira kuti akapange audit imene amanena azathu a MEC. Mbali ina ndikunena kuti MEC ikulondola mmene malamulo alili mmene iwo amenera ayendetsere zisankho. Ndiye awawa opposition mbali inanso akudzichedwetsa malo moti abweretse zinthu zimene anthu akhoza kuwakhulupirira nkuabweretsanso mboma kapena kuti kuavotera akuchedwa ndi zinthu ngati izi zimenenso zikupereka confusion kwambiri kwa ife ovota. Ndiye ndikuchiona chinthu choti akuchita zinthu dala kuti ife tizikhala ndi information yolakwika pamene iwo chenicheni akuchidziwa. Chifukwa chake funso lonena kuti kuli ndi chifukwa chani akufuna apange audit akulephera kufotokoza akungonena kuti maiko ena zidalakwikapo chidalakwika ndi chani kumaiko enako ndipo chidachitika ndi chani kuti kumaiko enako mpaka lero azine kuti zakuti zinalakwika alephera anja wala kutchula kuti pali dziko lakuti limene zinthu izi zinalakwika ndipo zinayenda mwa mtundu motere kunoko kuno Malawi tinanengera kutenganso mmene ife kuno timachitira zinthu zathu takhala tikupanga manyo pabwera mashini komanso mashini ake ndoti tiyamba manyo kena akubweretsa muchani mu system mwina zingakhudze chisankho chochikubwerachi kutengera kuti bungwe la MEC lilipo lokha mwina koma zisankho zipani zilipo zokwana zisanu. Kuchuluka kwa zipani zilibe kanthu koma ndi system imene tifuna titsatire. Kodi system imene iyi anthu ife ine ake ovotafe tikuiona mwa mtundu wanji. One amene akuchizindikira ndi imene zinthu zizikuyendera ine ndikuonabe kuti system iyi yabwinobwino koma chifukwa choti wina akufuna apotoze maganizo anthu ndi zimene zikubwerazo. Ndiye uku kungofuna upotoza maganizo anthu tikayikire MEC pamene MEC ili pa stand yabwino because ena amatchulamo mu studio mukuti malamulo akualola MEC kuti ateteze mmene chisankho chingayendere. Sitingangotsegula khomo kuti every Jimwan Jack abwere mu system kuyamba kupanga check audit imene akupangamo audit imene momo ndi chani tibwere pa ma centers imene anthu tinkalembetsera maina athu muona kuti mwina mpaka lero mmene anenera kuti anapatsa kuti ndi izizi mmene anthu analembetsera palibe mmodzi wa chipani chotsutsachi amene ananena kuti kwa amene mnatipatsira information ifeyo ma figures akuti akusowa kapena anthu akuti akusowa until today. So chimene akapanga audit kweni ndi chani ine ndiona ngati akungofuna upanga misinform anthu pa maganizidwe oti kuti pa 16 tidzachita motani. Elvis imene ndimene ndachezera ndi nzika imodzi yakuno kunkhotakota kufotokozapo nkhani imene tikuyambira ntchito lero. Tathokoza kwambiri Innocent. Tipite tsopano kwa Bernard Mhone ku chigawo cha kumpoto otsiriza amene Bernard nkhani ndi imeneyi zipani zotsutsa zikufuna audit
ya system imene ikuyendetsedwa chisankho pano komanso kaundula weniweni wa chisankhoyo yowa ndi zikayiko zawo zimene zina mwa izo zafotokoza Njawala abwerenso posidwa kuti tikatha kuyankhula ndi amalawi kumeneko ku chigawo chakumpoto tachita mbali yako. Abwino ziko kwambiri Elvis chamba tiyambire ino kani mene mkuona bwanji nkhani imeneyi zimene ndabvera zimene zikuyendera apapa nkhani kuonetsera meki zimene ikukana pa chilungamo chake chifukwa chilungamo chake ndiyoti ofisi iliyonse simangolola audit ina iliyonse komanso audit yayikulu imene imapangidwa chipani china chilichonse chinayika mamonitors and mamonitor nthawi yakalembera ninji which means aliyese amakhali mafigures and mafigures amenewo ndimeneso inapanga compile meki jawa kalimbira kuti akawapange audit akwaine ndiona ngati angofuna kuti angolakwitsa maganizo anthu kusocheresa anthu koma apapa tiye meki igwire ntchito yake mwachilungamo fa apapa nkhani imene kupita kukhanga kuti pasi mwina chithuthuze anthu kuti meki mwina ikukanika ntchito yake zimene zinganenepo kwa ine makamaka zimenezo nde zikupereka chithunzi chotani pomwe tinati kwangosaniza ochepa kuti amalawi akaponye voti ndi nkhani ngati zimabwera zimenezi nkhani ngati zimenezi nthawi zambiri nthawi ina iliyonse kati mwina ndibwerepo mbuyo tizimu ya anzathu a DPP zimene ziso zimakambidwa lo even IMCB nawso amatha kunena nkhani ngati zimenezi pa nthawi ya lizimu yachani ndekwa ineyo ndikuona ngati kuti zizi kangokhanga ngati mwina kasogani kathu ka Malawi fiye ya nthawi ya chisankho ikafika sikomakopera chabwino chimalize ndino yes dzina lichi ine Patrick Nkandawire zosokonora ziona kuti zomwe akupempha zipanezi kana na malamulo kuti ndi zipani zokwana 20 something of zipani 5 izi zomwe zikupanga ndiyoti ungopanga bring confusion zomwe zitangapangise vota pasi kuti anthu asakavote kuno kwino ati pasapanganizo olakika asi ameki agwire ntchito yawo chipani pasidwa malamulo system omwe ilipo ndovomerezeka kuti pachanina panga recommend kuti system tigwise ntchito imeneyo ndeno apapa zoonesekatu kuti apapa asatipange confuse asipaniwo asi agwire ntchito ameki for one kwa chiyambi ndoti zipani zina zilonse zina ni mamonitors zawo mkalemberamo ani mafigures ali nawo ani mafigures akwaziwa asipani kuti mafigures omwe anembesa ndimakuti apapa there is no need kuti apite sokapange check kuti akaona mkuchani fuka mafigures we have the figures kumata za vote azadziwika kuti akuti angati imene ndingankhulire tumani komano mkuona kuti ngakhala kulirana kuti ayi tinkatero wina atagonja nangasi timu yoluzatu paja pamakhazi fuwa eya ndazambiri pamakhazi zifukwa koma papa iwo azipani wakuziwa kuti zimene zangoyankhulapo zimenezo ndozonena kuti kuyankhula kuti akukhalapo koma there is no way kuti basi amekiyo tiwasokoneze panopo andiso nthawi panopo yathakale andizi zimene zoti zongofuna usokoneza ndi ati asatipase maganizo lakwe kwa Malawi kuti tikhale ndi mtima onena kuti pazakhala za chinyengo china chilichonse ayi apa zinthu I think mapate zina aliwonse mafigures ali nawo ndi tikhulupirira ife ngati Malawi tikhulupirira kuti zinthu zayenda bwino meki zatipasa chisankho chabwino ndithu tupa Elvis tithere pamenepo tathokoza kwambiri Bernard ku chigawo chakumpoto tibwerere kwa Felix Njawala ameki komanso amalawi ena kunena kuti inu simupereka zifukwa zokwani sizikuveka zifukwa zanu komanso mukulephera kutchula mayina kumene mayina amaiko kumene zinthu zinasokonekera komanso akuti iye anakupatsani chivota zero atero amwafe anakupatsani chivota ichi tachitengani mukaone ndi mubwere muzatiuze kuti ifeyo nkhawa zathu zili apa zina komanso kuti zifukwa zimene mumapereka pano zifukwa zimene munalemba mkalata mwanu zikusiyana muti bwanja Njawala. Alo bwana Njawala mutimva aya Njawala chakhanga tatithawa mwina tibwere kwa iwe wanangwa nkhani ndi imene tibwereso kwa iwowa akatikalupikizana bwinobwino kodi amekiwa ndiye kuti ali immune to scrutiny mwanenapo kuti ayi malamulo amapatsa mphamvu kuti iwowa ateteze chisankho chija kapena kakaundula ucha kuti chikhale credible koma does it mean kuti ali immune to scrutiny simungapa sangapanikizidwe ndi ma stakeholders kuti ayi izi tentichite kuti pambeto pake tidzakhale kuti pasizikhale kukayikirana no funso labwino kwambiri kuyankha mwachidule nene kuti ameki ngati bungwe lina lililonse limene lili Malawi muno kukhudzana ndi boma sali immune kuyesa ntchito mawu achingerezi lisuwotetezedwa kuti asaunikiridwe amene angakhale ndi zifukwa zokwanira ndinanenapo poyamba kumadzoti ngakhale malamulo
zidayikidwamo kuti ayi ngati mukuona kuti inuyo muli ndi zifukwa zokwanira mukhoza kupita ndithu ngakhale ine amene ndikhoza kupita ndikanena kuti ine ndikayikira zakuti ndimaona ngati tipange chonchi komano monga amene akula poyamba padza kuti ngakhale kuti ali woti akhoza kuunikiridwa ngati bungwerera lilonse mwina ndigwizane nawo ena ake amene anayankhula soposera pamene nayankhula poyamba kuti ichi chonse chimenera kutsata malamulo sitingangonena kuti basi aliyense azingodzuka lero andipita uku basi lero ndafuna kuti munditsegulire mu ofesi mwanu ndione mwina mwandibera zitati ukhoza ukhale iweyo visukuziwa kuti ngakhala apolisi amene ntchito yawo mwina ndiyosungisa bata ndi mtendere akakayikira kuti akufuna aseche kanyumba mwako akukayikira suti amangobwera amene abwere ndi search warrant ndikakhala kuti izizi zifunika zichitike so ndiwoyenera kuwaunikira amekiwa kuti chisankho chiyende bwino kuti anthu akhale ndi chikhulupiriro koma mwina titsindikebe kuti pakaunikira pakhale zifukwa zokwanira komanso zotsata malamulo tibwerere kwa Anjawala chakhanga tabwera apa Anjawala mundimva Hello Anjawala amene wakhanga ndithu mabwera kuthawa ndiye wanangu akunena motero mukunena kuti ayi pakhale zifukwa zo abwera Anjawala mukumandichotsa iyi ndi network imene palibe amene ife so ndimene kuchitira network lero ife sokhomerera yachita bwinonso kuti ikuonetsa network kuti pathu kuno ndi mavuto chabwino ndikambe ndimafuna mafuliro awo mmene alongosolera muona kuti zikuoneka kuti zosiyana ndi zimene ndakambayi iwonso akunena kuti musanapitirize iwo akunenanso kuti fundo zimene mwabweretsa mpulogalamu ipano ndizosiyana zimene munayika mkalatamo zimene munatumizira iwowo 1 2 mwalephera kutchula mayina amayiko amene zinthu zinasokonekera chifukwa cha machina amene afuna ayuze kunowa komanso amalawi ena akuti mukufuna kungobweretsa confusion Anjawala ndi azipani zina amene mukudandaulana chabwino mmene alongosolera mafuliro mwamva point imene ndibweretsera nkhani zina zonse zija kunali kufuna kuchita emphasize point ya imene anena athindwa chisankho chinthu chimene chimafunika ndi trust pakhale chikhulupiriro aliyense akhale ndi chikhulupiriro now trust ija imabwera pamene anthu zimene mukufuna zakwaniritsidwa now zina zonse ndakamba zija ndimangopereka background ya zinthu zimene zabweretsa zachotsa chikhulupiriro mwa ma stakeholders ngati opposition political parties now omafuna kuti tifune izi ngufuna kuthandizana nawo ameki kuti tibweretse chikhulupiriro akunena chicha mwamva ena ayankhula momveka bwino kuti apa pankhani yayikulu kwambiri ndi ya chikhulupiriro now amafunsa za mayiko imeneyo ndikukhulupirira kuti ngakhale ameki akudziwa mayiko amene machine ma EMDs opangidwa ndi company imene ya Smartmatic anakhalapo ndi ma issues ndiye ndipereke chifukwa chokuti amanena ena kuti ayi mayina sitinachule mayina awo nthawi imene general list yo ndilibe chifukwa choti sinadziwe kuti ifunika komano ndipereke chitsanzo mwina ziwiri ningoperekako ziwiri chaka cha 2020 ku dziko la Dominican Republic kumene koko kunachitika chisankho zapezeka kuti panali mavuto onena kuti ma polling center ambiri tsiku la chisankho lija panali pa 16 February kunapezeka kuti over 50% ya ma polling center amapezeka kuti mayina amasowa amakanika kuoneka mayina onseachi right ndi panali mavuto ambiri pakana tinapezeka kuti anaumirizika kuti chisankho chija chikhansulidwe and chinakhansulidwa dziko lachiwiri ndikambe I think ya Venezuela ku Venezuela kunachitika chisankho mchaka cha 2017 yes 2017 aini yake Smartmatic anavomera kuti munapezeka mayina okupitirira 1 million akuti boma la dziko limenelo linaonjezera mayina okwanira 1 million mu system ya Smartmatic anavomera zimenezo si munthu wina yani koma aini yake Smartmatic aja ndeifero potengera zitsanzo sikokhako kuliponso kwina potengera zitsanzo zimene zija timanena kuti ife bwanji tipangiretu tioneretu kuti system iyi tikhoza kuyikhulupirira ndi kuyigwiritsa bwinobwino ntchito komanso kuti patakhala mavuto tikhoza
wona motani ndi zimene timapereka mfundo zija kunali kuti tidziwe zimenezo koma sizikutanthauza kuti ifeyo tikunena kuti chisankho ichichi tichiyenda bwino zimene tikupangazi ndi zothandizira kuti chisankho chiyende bwino ndipo amalawi akhulupirire kuti zimene tikuchita ifezi kumasakasaka kumafunafuna kuti tipange izi zimene zitapangitse kuti chisankho cha dziko lino chiyende bwino cholinga chathu ife nkufuna kuti chisankho chiyende bwino aperekedwa apapa mwachidule kwambiri Anjawala china chimodzi mwa chipani zimene zili pa mndandanda omwe mukudandaulawo cha DPP chomanena kuti ayisitizavomereze zotsatira za chisankho mukapanda kuchita get rid of my EMDs inunso muli ndi position yoteroyo okay kusavomereza chisankho zikutengera kuti kodi chisankhocho chayenda bwanji chisankho chitayenda bwino aliyense amavomereza kuti chisankho ichi chayenda bwino ndipo palibenso chifukwa choti munthu wina akanire nkhani yayikulu kwambiri ndiyokuti ifeyo zonse tikupanga pano podzafika tsiku lovota ufuna kuti ndanza athu amekiyo tiyendere limodzi tisakambe zoti sitidzavomereza chisankho kapena tidzavomereza no tithandizana nawo ameki mpaka tifike ponena kuti zonse zayenda bwino chifukwa chokuti ameki iwo ndongoyendetsa chisankho ifeyo ndi ma stakeholders iso ngati iwowo amenenso tili kwambiri pa chisankho chimenechi so atiyankha ifenso tayankha mpaka tifike pothandizana nawo ameki kunena kuti ntchito yawo isadzakulire ntchito ya meki imakula pamene pachitika mavuto izizi ndi zisankho zimatha kubweretsa chipwirikiti mdziko zomwe tikupanga ife nzonena kuti mdziko muno ife sitikufuna chipwirikiti dziko la Malawi ndi dziko la mtendere chotero tikuyenera kuthandizana nawo ameki tikamapanga izi even amafuliro adziwe kuti sitikupanga izi chifukwa choti tikukapanga accuse iwo pachina chake koma tikufuna kuwathandiza ameki kuti wina asadzakane zotsatira chifukwa choti ali mpoloza tichonse zoloza zonse pomakafika tsiku la chisankho eni tatsimikizira Amalawi kuti ifeyo tiloza pena paliponse pamene tikuona kuti pali vuto cholinga kuti ameki tithandizane nawo tikafikire limodzi ulendo tikamakaponya chisankho wina aliyense akhala kuona kunena kuti izizi ziyenda bwinobwino ndipo sipakhalanso mavuto ena aliwonse chikhulupiriro chimene anthu anamanga 2020 palibe Malawi amene amadandaula chifukwa chokuti nthawi imeneyo chisankho chinachita kuoneka ndithu kuti chilichonse chikuyenda mwadongosolo aliyense akuvomerezedwa nthawi imene mukumbukira kunali nkhani zokuti ena amalembedwa ana ang'ono ameki 2020 anapanga declare unena kuti sitigwiritsanso ntchito voters roll imeneyo tigwiritsa ntchito voters roll inayo zimene zinapangitsa kuyika chikhulupiriro kuti amekiyo tikuyendera nawo limodzi so panoponso chimene tikufuna nchionena kuti ameki aonetse kuti tikuyendera nawo limodzi akatero ndiye kuti zinthu zimenezo zithandiza kubwezeretsa chikhulupiriro mwa Malawi chisankho ndi chinthu chimene chimafuna kuti chiyende anthu ali ndi chikhulupiriro kwawoyendetsa zili ngati rifari wa mpira anthu akangomukayikira olatakhala kuti palibe chilichonse chimene rifari uja akupanga koma olakayipa penalty amati iya uyutu paja ndiwotero litoona ni tsiku lakuti lichanapanga zimenezo so ife tikufuna kuthandizana nawo ameki kuti Amalawi onse akhale ndi chikhulupiriro komanso ndatsimikizira Amalawi sizikutanthauza kuti tikamapanga izi ndiye kunena kuti asakavote palibe amene wawina chisankho akavote ifeyo pomafika pa 16 September mavuto onsewa akhala titathana nawo mothandizana ndi mmene tikuwuzira amekiyo ameki onse akamati imve tikuyankhula adziva kuti tikuthandizira ntchito yawo kuti ipepuke ntchito yawo ichepe Felix ndi nkhawa zimene Amalawi akuyankhula Felix Njawala tikuthokozeni chifukwa chokhala nafe mpologalamu ya lero ya Kulinji ndiye tilekerane pamenepo koma kaziba averani fwa kwatsala ndithu ka 2 minutes tufate tsirize ndi amafuliro ndi wanangu mstudio mwe takuthokozani kwambiri chifukwa chokhala nafe mpologalamu ya Kulinji lero Sangwani nkhani ndi imeneyi akuti dikirani akuti iyayi dikirani akuti mzaka zapitazi anthu akakumaluza trust mwameki kachifukwa cha atsogoleri kumeneku ndi zina zambiri zimene zatchulidwa pamenepa ndi afuna kuti pakhale chikhulupiriro chokwanira inu mukuona bwanji anthu akuluza trust mwa inu chifukwa chani ameki zisananke zimenezo yankhepo mfundo ziwiri anachula ziko Venezuela ziko lina mungo ndikumbusa koma kuti Dominican Republic okay chifukwa kufuna ndiyankhe nkhani ya ku Venezuela yo nkhani yo it's reported on internet like that koma chimene chinachitika ku
Venezuela chisankho cha 2017 ndiye kuti mathematics handled their result, and the results that were in the system were audited and they were proved to be correct. Koma ma results amene anapanga declare a National Elections Council anali amene sanali ochokera mu system anakatusa ma results ena. Ndiye mwina mine zinachitikira amenepo blame ikhoza kumapita kwa amene analengeza ma results, not necessarily the company. Choyamba chachiwiri akapereka chitsanzo kuti 2020 MEC inasiya kugwiritsa ntchito kaundula pa nthawi imeneyo chifukwa kuti kunanenedwa kuti kuli ana amene akulembetsa. Alesa akumbukire ande akumbukira pano kuti mmene timapita ku chisankho cha 2020 chinali chochokera ku koti. High Court itagamula kuti chisankho cha president chipangidwenso. Malawi Electoral Commission inayamba kukonzekera, ndipo kukonzeka penepo tinayamba kalembera kuti tilembe anthu amene akwanitsa kumene zaka 18 kuti avote nawo pa chisankho cha 2020. It was the Supreme Court imene inalamula kuti kalembera amene mugwiritse ntchito ndi wa chisankho cha 2019 musalembenso anthu ena anyuwani. Si bene akufotokozera anjawala kuti tinasiya choti tinaona kuti anthu anadandaula kuti ana akulembetsa nawo. Tikupita ku chisankho ndinene pano kuti tikamakambitsana tizikambitsana ndi fundo 1. Ndimayembekezera kuti mu programu ili lero tikamalankhulana tiziyankhula specific to the scope and specific to the response which MEC has given line by line. Ichi chifukwa chani ananena chonchi mwayankha chonchi, ndi chifukwa chani mu scope mukupangidwa zinthu za electronic voting, automated voting system, polling stations, pamene MEC inanena kuti zimenezo sizikupanga ku Malawi kuno. Nde kukambitsana kwake kuzikhala kumeneko chifukwa chakuti kuli ma assumption ambiri kunjaku alisa akungokamba zimene akufuna popeza izi nkhani za technology. Koma tiziyang'ana kuti MEC inanena kuti igwiritsa ntchito chani machina amenewa. Kuzimene makina amenewo MEC igwiritsa ntchito zimene tizikambirana. Izi za electronic voting sizimene aso kukhala mu scope imene amati tumizira. Tinanena kale kuti ife sitikupanga electronic voting. Chabwino bambo Mafuliro takuthokozani chifukwa chokhala nafe program ya lero ya kulinji. Tikagwira naso ulendo wina mudzakhale pompo ndithu kuti mudzathe kuwafotokozera Malawi mbali zanu pamene Malawi akonzekera kuchita chisankho. Takuthokozani bambo Mafuliro. Tithokozenso wanangu acho from Mafuliro khala nafe studio muno komanso Malawi amene mumatimvera konse kumene muli komanso kutitsatira pa Facebook imene ali program ya kulinji munayendeni office wa hawa pitizani kumvera Welise Times. Chikuni cha usi yojera rimene DPP waye ule mwanu mai watu komatu ku DPP tukusungira guys zedi daima ni mai na vicha daima ni mai mainja bwana vipi zosekesa kwambiri ni mamva tsulo pajarine ni mangolankhula nduna ya boma kuinena nduna inzake amumba amanena akabwirabwira akuti amayi simunasambe mukaphode. DPP waye bwana vipi mpaka nanauza speaker kuti mumphunzitse uyu kuphoda yoti pangisa manyazi uyu. Ndizoona anthu otero angatiyendesere ziko kuchipaka vaseline 2 days chili mbuku tuwa. DPP waye bwana vipi nimafuna ndinene kuti ife kuno ndife anthu othokoza. Kuno tinayi ndi ma primaries posted apa tithokoze achipani
mosogozedwa ndi Profesa Arthur Peter Mutharika, ndondomeko zonse za chipani zikomo asikana tiyimbabe nthawi inati ndondomeko mmene zinayikidwira pa nkhani ya maprimaries kwathu kuno zinayenda bwino, ndipo kuno tatulusa anthu amphamvu. Mukonzekere bwana VP. Nimafuna ndinene ichi bwana VP, ndili pa live koma ku Southern Region MCP sindikuwapasa MP olo mmodzi. DPP waye bwana VP, the whole of Blantyre yathu se tilimo ma MP kaya ndinayeni. The commercial city of Malawi. DPP waye. DPP waye. Bwana, Blantyre yonse, apart from kutitengera makampani athu onse kupita nawo ku Lilongwe, Blantyre yonse bwana ilibe nduna olo imodzi. Tilibe nduna olo imodzi ku Blantyre. Anatipasa nduna imodzi ku Southern Region akuti Abida komwe kuchikwawa. Kodi ife anthu aku Blantyre si anthu oti tikayimiridwe ku kabineti? Izi tisazapangeso. Tikumvana? Bwana VP, zana ali nimeoneranso ka video kena. A president athu munthu atanali mbusa referendi kwera ndikumalankhula bwana VP namva chisoni akuti muuzane kumeneko amalawinu sinathane nanu mundimva kuwawa mpaka 2030. DPP waye. Bana presidenti amene Malawi anamusankha poona kuti ndi mbusa sazapanga chipongwe. Lero kwauza Malawi akuti amumva kuwawa. Nimafuna pamene mwakhalapo aliyense angoganizira mutumo kuti kodi mmene tayendera 5 years yachakwera titampasaso 5 years ina tikhala bwanji? DPP waye. Bwana ndizomvesa chisoni koma ndimafuna ndi auze achakwera kuti achakwera sitimva kuwawa tazolowera koma kuyambira pa 16 September inuyo achimwendo akunkulu nonse chimimba kama jakete mutimva Malawi kuwawa. DPP waye. Bwana Cholanda sichikhalisa. Cholanda chikubwerera kwawo. Malawi tazunzika. Malawi muno tindi mafactory atatu akuluakulu opanga sugar. Atatu. Irovo kunchalo. Irovo angwa Salima sugar kusalima. Angati koma sugar amene tikuvutika naye iyi bwana VP ndikuuze na bale anga sugar amene timajesedwa ku Malawi kuno amene tikuvutika naye kuti timpeze si first quality so iya first quality yonse ikupita kunja. Ife zosalirazo kuti tizipeze ndiye kuti tikagone panja pa shop. Sizinachitikepo Malawi muno bwana sugar
oti tikulima tokha kumafika 6,000 kwacha 1 kilo bwana. Ine zimene alankhula women director Madam Navicha kuti APM akuphika ndizoona. Nasuzumiramo pang'ono muli zinthu zokuti kuyambira pa 16 September mukonzekere kuti Amalawi tikuthamanga kwambiri kukonza dziko lathu. DPP waye number 1 bwana akuti akufuna program ya AIP tithese tikonze bwinobwino program ija kuti imuchite benefit Malawi wina aliyense mmene inayendesedwera nthawi ya Malemu Bingu. DPP waye bwana anthu akumafunsa kuti kodi mwatikonzera chani mukatenga bomayi. AIP tithesa tikonza wina aliyense azikolola komanso bwana akuti kunkhoke kwathu kuzikhala kozaza nthawi zonse. DPP waye kunkhoke sikopangira makadi a registration bureau iyayi. Kunkhoke tisungeko chani Amalawi akavutika azitani. DPP waye bwana akutinso alimi ang'ono mukonzekere. Izi akupanga nifu ndi pamene akubera chakwera ndi anthu ake kunifu. Zimenezi chatithesa tikufuna tisegule farmer banki. Farmers chani alimi ang'ono konzekani banki yanu ikubwera kumene muzikatengako zida zoti mugwiritse ntchito. Tikufuna ngati boma la DPP chaka choyamba tithane ndi njala mdziko muno. DPP waye komanso kwa agriculture konko bwana kulima institution ambirimbiri opanda ntchito amene akungoberako chakwera ndi azibale ake. Ma institution amene sakugwira ntchito tikuchotsa tikuthetsa unduna uzigwira ntchito. DPP waye bwana nasuzumiranso kunkhaniza maphunziro. Ndaona bwana yamba kale kukonza. Mukumbukira bwana VP professor nakatitengera ma school 250 ku America ma secondary school. Koma tilatuluka mboma azungu ajananena kuti ayi maskulu awatidikira. I think akalota kuti APM akubweraso. DPP waye tikonzekere constituency ina iliyonse kulandira ma secondary school apa mwamba ku America amene APM anatipezera kale. Bwana sitikungokamba ma secondary school okha iyayi komanso ma primary school amangidwe anyuwani.
mu akuti boma lina lililonse tipange study district iliyonse Malawi muno izichitayo ka generate magesi oziyendesera pa district ipo. Bwana palibe chingayende ngati magesi tilibe. Mafactory akuluakulu akanika kubwera achakwera anatinamiza kuti vuto la magesi athana nalo. Pano ndikunena pano mene manyamuka ku nyumba ndasiya kuli blackout. DPP waye mbusa ona masindinaone ine uyu ndiye waonjeza koma ndimafuna ndimuuze nduna zanu zafika pokuti kutulusa warrant of arrest kukana kumangidwa. Dikirani pa 16 pa mawarrant amene ajati kwatulusa. DPP waye bwana mukumbukira inu nagwira ine nduna imodzi itaba atagwirizana ndi akubuchale mpaka na ananyamuka kuno athabo chakaka nyilenda kukatenga ndrama ija kubweretsa. Inamangidwa pali nduna ina bwana kumpoto kuchitipa uko mpaka na inakabweza benzi imene satana mpasa kutuluka warrant of arrest bwana chimimba anakambisa nyumba mwake kuti asamangidwe tikuziziwa mawaranti amene akugwira ntchito. Bwana kuli nduna ina yazolankhula mpaka na inatuma bodyguard wake kaombera munthu mpaka lero kuli zikubwera zimenezo bwana. DPP waye bwana kuli nduna ina ndizipitiriza muziwe kuti nduna zonsezi zikubazi akuzituma ndi Chakwera. Akuzituma ndani? Akubali mozi. Palibe nduna imene kugwira ntchito ya Malawi. Palibe nduna ndayiona ikuzipereka kuti igwire ntchito yothandiza moyo ya Malawi. Nduna zonse zokuba zokha. Bwana nduna ina iyi kamwana kake kakakazi mpaka na magali moto 20 chakuti pano bwana ndunena pano ndi neba wathu wagula manyumba awiri mpise mugule achibwenzi ndrama zachulukira. Kodi ukakhala nduna yona ndrama ndi otuziba anakwikira penepo kutuziba tikusunga mafairo pasop nthawi yanu yasala pang'ono. Bwana ine ndikanakonda kuti zingolankhula koma ndikupaseni mpata ndimafuna ndinene mawamaliza bwana. Mawamaliza kupita kwa Anabelo Ntalimanja. DPP waye mai ndinu Malawi, ndinu mzimayi, ndinu jaji, timakupasani ulemu chifukwa chokuti ndinu jaji. Timakhala ndi chikhulupiriro kuti majaji amapanga chilungamo. Musaononge dzina la majaji, musaononge mbiri ya azimayi ya maudindo. Chimene mukubisa ndija eni zisankho ndi DPP, MCP, UTF, Afodi ndi zipani zinazi. UTM usali muti ndiye eni zisankho. Meki ili ngati refari. Ili ngati ndani? So pano masiku ano mukaona game ya mpira refari akakhala kuti pana pake sizi kuchita bwino chimachitika ndi chani? Mapita kuona VAR amati VAR. Ife ngati eni zisankho tikunena kuti tili ndi umboni kuti mafigures amene mwayika mu chikompyuta chanucho ndi mafigures apa ground sizikugwirizana. DPP waye sizikutani? Mutimvesese chimene tikunena.
ndife tikunena kuti mabwana ndife inu ndi antchito ongoyendesa chisankho. Tikufuna tione apa bwinobwino kodi mwayendesapo bwanji. Akuti ayi musaone zimenezi ayi. Anabelo Ntalimanja, Malawi ndiyo kwiya. Ndife anthu okwiya. Mwatizunza, mwatigulisa zinthu modula, mwatiphera vice president, mwationongera economy, mwatizunza boma la MCP. Mukati mulamule by force, amalawi agende sifeyo iya. DPP waye, ine pomalizira ndikunena mau awa. Bwana VP ngati National Organizing Secretary wa chipani chachikulu kwambiri Malawi DPP, kuyambira mawa ndikukumana ndi National Organizing Secretary anzanga. Ndipo bwana ife ngati zipani zotsutsa tikupanga mademo. DPP waye bwana ndikuwapasa ameki 10 days. 10 days bwana VP. Tikupanga mademo. Mutimange. Mutipe. Koma tikufuna chilungamo. Anthu avote mmene akufunira. Anabelo Ntalimanja, Malawi ili manja mwako. Ukafuna nkhondo tili ready. DPP waye. Chala mwamba.